Гаврил Гаврильевич Колесов аатынан Олоҥхо дьиэтэ бу 2013 сыллаахтан арыллыаҕыттан күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри төрүт үгэстэри үөрэтиигэ, тарҕатыыга айымньылаахтык үлэлиир. Ол курдук, бүгүн оттон кулун тутар биэс күнүгэр, Сахабыт сиригэр норуот маастарын күнүгэр мин кэпсиэхпин баҕарабын. Бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар олорор, айымньылаахтык үлэлиир, уран тарбахтаах истэниҥнэрбит, уустарбыт туһунан биһиги улууспутугар Мэҥэ Уус диэн айар талааннаахтар түмсүүлээхпит. Бу түмсүүбүтүгэр үс сүүсчэкэ кэриҥэ улууспутугар олорор, үлэлиир уустар киирэ сылдьаллар. Манна даҕатан эттэххинэ, биһиги түмсүүбүт иһинэн хайысхаларынан бэйэлэрэ эмиэ тэттик түмсүүлэрдээхтэр. Онон истэнньэҥнэр түмсүүлэрэ, мас уустарын түмсүүтэ, туосчуттар түмсүүлэрэ, кылынан-сиэлинэн дьарыктанааччыларбыт, Мэҥэ Сыахай диэн эмиэ сүрдээҕин кэнники сылтан сыл хаҥа бырайыактары үлэлэтэр түмсүүлээхпит. Бу салайааччыта Төҥүлүттэн төрүттээх Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара Лидия Николаева. Мэҥэ тимир уустара биһиэхэ олус айымньылаахтык, киэҥ далааһыннаахтык үлэлииллэр. Бу кинилэр салайааччылара эмиэ Төҥүлүттэн төрүттээх Саха Республикатын норуотун маастара Леонид Прокопьевич Говоров кэнники кэмнэргэ бу улууспутугар отуттан тахха уустары түмэн үксүлэрэ эдэр саастаахтар, эдэр уолаттар бу Сахабыт сиригэр эрэ буолбакка дойду таһымнаах, дойду тас таһымыгар сылдьар киэҥ ыырданнылар диэн биһиги эмиэ кинилэринэн оттон киэн тутта кэпсиэхпитин баҕарабыт. Оттон Мэҥэ Хаҥалас улууһа өбүгэ саҕаттан уус дьоннор уутуйан олорбут сирдэрэ буолар. Биһиги дойдубутугар ааттаах-суоллаах уустар, биһиги киэн туттабыт Амынньыкы ууспутунан, Анна Прокопьевна Скрябинанан күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии-хамныы сылдьар эдэр дьоннорбут, норуот маастардара Василий Андросовынан, Федор Васильевич Скрябинынан, Леонид Прокопьевич Говоровынан бу Хаптаҕай нэһилиэгэр олорор дьоннорун түмэр айар талааннаах Александра, Руслан Терентьевтар дьиэ кэргэттэринэн уонна доттон бараларынан киэн туттабыт, махтанабыт. Бу билиҥҥи үйэҕэ саха төрүт үгэстэрин, бу туттар малларын-салларын, кэрэчээн, дьэрэкээн таҥастарын бар дьонноругар көрдөрө, үөрэтэ, иитэ, маастар-кылаас буоллун, бу дьоҥҥо оҥорон көрдөрүү уус-уран быыстапкалар да буоллун үөрэтэ-такайа сылдьар дьонноохпутунан биһиги киэн туттабыт диэн. Онон түмсүүлэргэ этэр буоллаххына, бу Майаҕа эмиэ биир улахан түмсүүлээхпит саха ииһин ууһун киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт Уран Майа түмсүү салайааччы Надежда Сергеева бу курдук Хаптаҕайга Анна Прокопьевна Скрябина үөрэнээччилэрэ түмсэннэр Умсулҕан, Күөгэйэ диэн эмиэ кэрэ аҥардар истэнньэҥнэр түмсүүлээхтэр. Мэҥэ Хаҥаласка 2018 сыллаахха уонна онтон ылыттан үчүгэй баайтык үлэлээн бу уолаттар уһанан, тимиринэн уһанан уоннаттан ситиһиилэрэ элбэх. Алтайга бараммыт, тимир уһаараммыт кэлбиппит, Саха сириттэн тиийэммит 26 киһи тиийэммит мастер-класс оҥорбуппут. Болгуо саха тимириттэн быһа оҥорон, алтайскай быһа оҥорон көрдөрбүппүт уонна тимири уһаарбыппыт. Түмсүүбүтүгэр отуччака тимир ууһа баар. Онтон оттон куруутун кыттар, үчүгэй баайтык барытыгар сылдьар уолаттардаахпыт. Онон оттон үчүгэй уус уолаттарбыт таххан эрэллэр. Уонна оттон Мэҥэ Хаҥаласка мастерской элбээтэ, холобур Төҥүлүгэ алта мастерской үлэлии турар. Ол мастерской биир мастерской иһигэр үстүү, түөртүү уолаттар онно уһана сылдьаллар. Оннуттан бу нэһилиэкпит аайы уже хас даҕаны мастерской тэрилиннэ. Онон оттон тимир уустара элбээн иһэллэрэ бу наһаа үчүгэй. Бу түмсүүбүт күүһэ курдук. Мин уһаммытым 12 сылтан. Бориса Августин Николаевичка сыстыбытым аан бастаан. Онтон кыстан баран мен Михаил Ильичка, Попов Дмитрий Петрович убайдарбар кыстыбытым. Онтон атын наар быыстапкалары кэриэммин күн бүгүҥҥэ да маастарга да кыахпар кэллим. Билин да күн бүгүҥҥэ да үлэлии дьабын. Мин сүрүннэн билин дьарыктанарым тимир. Онто бу кэнниги ылларга наар болгуонан дьарыктанныбыт, уһаарыынан, удьурхайынан, онно бу кэнники аныгы мастан эмиэ ити иһит оҥорорго дьарыктана сылдьабын. Уһаммытым номнуо 9 сыл буолла. Бэйэм аллара Бэстээххэ олоробун. Бу Олоҥхо дьиэтигэр ыстыбытым то эмиэ 4-5 сыл кэриҥэ буолла быһыылаах. Бу Олоҥхо дьиэтэ туох киһини үөрдэрэ диэн түмэр аналлаах уопсайынан. Эдэр уустар кэлэллэр, бу убайдар, эдьиийдэр, уустар, иистэр бары бииргэ түмсэммит маннык биир уопсай хамсаныы тэриллэр. Ол иһин олоххом дьэтиэр махталым муҥура суох диэхпин баҕарабын. Араас тэрээһиннэргэ кыттабыт, быыстапкалар буолаллар. Били бэйэм тимиринэн уһанабын. Ол үрдүнэн ити сыахай тэрээ туохха түмсүүгэ эмиэ киирэммин онно көмөлөһөбүн, бэйэбитигэр көмөлөсүһэн, уопут атастаһан инник үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Бэйэм уһаммытым быйыл үс сыла буолла. А так Мэҥэ Ууска түмсүүгэ киирэммин икки сыл уже профессионально дьарыгырабын диэххэ. Бэйэм выставкаларга, улуснайга, республикаҕа, российскайга, международнайга кыттабын. Бэйэм уһанар тугум наһааннык ото киэҥ буотах, эдэр уус буоламмын пока быһаҕынан, батыйанан, хомуоһунан чуораан иһин оҥоробун. Бэйэм идэм буоллаҕына учуутал, манна первой школаҕа педагог үлэһиппин. Кузнечное дело диэн доп образование ыытабын. Мин основной үлэм диэн бу саха иһитин хомуоһун оҥоруу традиционнай хатыҥ маһынан үлэлиибин. 17 үйэтээҕи чороон копиятын оҥорбуппут. 19 16 үйэтээҕи чорооннор оҥоробун. Маннык улахан размердаах, төрдүөннээх былыргы иһит-хомуос историятын үөрэтэ сатыыбын. Сүктэр кыыс сундууга диэн оҥотторбуттара ол иһин бу харысхаллары бу кыыс туга уонна бу основной харысхал диэн оҥорбутум. Хомус оҥоробун уонна кырыымпа оҥоробун. Быйылгы дьылга элбэх кырыымпаны оҥордум уонна хомустары оҥордум. Хомуһу уйулаана үс араас тыаһы оҥоробун. Олоҥхо дьиэтигэр хайа баҕар тыастарын куруук кэлэллэр уонна тыаһыыллар. Билигин булаа кыратык быһа тардаммын бу хомус тыаһын иһитиннэриэхпин баҕарабын. Намыһах хомус. Оттон мин үлэм диэн традиционнай туох былыргы эбэм ньымата диэхпин сөп. Онно кини наар түө тутаҕынан хатар эбит. Кини сөрүөлэрин, ону буолла мин бу сиэлинэн былыргылыы ньыманан түө тутаҕынан ситии хатан сиэл сөрүөрөбүн уонна бу саас сылгы түүлээбит түүтүттэн тарааммын эмиэ түө тутаҕынан суҥ сөрүөрөбүн. Биһи бу бастаан Александра Юрьевналыын иллэрээ олоҥхо ыһыаҕар оҥорбут манна оҥорболорго манныгы үөстээх олох былыр үөстээх оҥороллор эбит. Ону эмиэ үтүктүбүппүт. Бу иһигэр 300 тыллаах бу иһигэр. Ол тылы тула бу түөрт муннук көрөн таһаарабын. Бу үөһэттэн хаҕаланан, үөһэттэн хаҕалаан аллара түһэм. Бу бастаан маны ол 300 тылгын тула кэллин, икки аҥы ыытаҕын, онтон эмиэ бу квадраттыы ол тылгын эргийэҕин. Онтон бу аллараа бу күөттүү маамыкталыы. Биһи хаптаҕайбытыгар ииһинэн дьарыктанар хас даҕаны түмсүү үлэлиир. Ол курдук биэс сыл аннараа өттүгэр Терентьева Александра Юрьевналыын бу Күөгэй диэн түмсүү тэрийбиппит төрүт иис тугабыл түмсүүтэ. Онно оттон Баҕалаах бу саха оһуорун, мандарын, ииһин интириэһиргиир далбар хотуттар, ийэлэр, эбээлэр, эдэрдэр да бааллар кэлэн түмсүүгэ күн бүгүҥҥээҥи ылыттан дьарыктана сылдьаллар. Араас көрүҥүнэн дьарыктанабын, онто сүрүн көрүҥүм бу туос буолар. Ииһинэн эмиэ дьарыктанабын. 19 сыллаахтан тигэн хаҕалаабытым. Васильева Анастасия Харитоновна Наахара маастара миигин үөрэппитэ кырдьаҕас эдьиийим. Онтон ылата бу туоһунан дьарыктанаммын выставкаларга ылаайы кыттабын. Ону таһынан туох бу сахалыы таҥас 19 үйэ таҥаһын тигиигэ туох сөрүөн кыл-сиэл үлэлэринэн эмиэ дьарыктанабын. Онно олоҥхолорум дьиэлэригэр махтаныахпын баҕарабын. Олоҥхо дьиэлэрэ бу түмэннэр өлбөх араас көрүҥҥэ уустары иистэри түмэннэр кинилэр бу иилээн-саҕалаан өлбөх үлэни тэрийэллэргэр мин махтаныахпын баҕарабын. Бу хин тэрилтэлээх курдук биһи манна интэриэстээх буоламмыт, өлбөхтө мустабыт, өлбөҕү билэбит, өлбөх талааннаах дьону кытта билсэбит диэн мин этиэхпин баҕарабын. Биһи нэһилиэкпитигэр Хатат диэн түмсүү 1994 сылтан үлэлиир. Онно Колосова Нина Николаевна диэн энтузиаст учуутал баар этэ кини тэрийбитэ бастаан. Онтон бу кэнники мин салайа сылдьабын. Уонна былырыыҥҥы сылтан школа третьего возраста үөрэтэбин, вышивка кружогун. Бэйэм былаана үксүн төрүт ииһинэн дьарыгырабын. Вышивканан уонна төрүт таҥаһы тигэбин. Хатат түмсүүбүт хаамай сыала диэн эдэр ыччакка бу биһиги уруккуттан өбүгэлэрбиттэн кэлбит сииктэри үөрэтэн, оҥоһуктары чөлүгэр түһэрэн, музейный экспонаттары хаҥаттан хаҥарда сатыыбын. Биһи быллаҕына 15 сылтан бэйэбит түмсүү тэринэммит үлэһиппин онно уонта такаһыл буолла. Улууспутугар даҕаны республикаҕа, ону таһынан Москвада куоракка кытынныбыт, холоруа былырыын үлэбит барбытынан бастакы миэстэ буолан үөрүүбүт үгүс. Маннаттан олоҥхобут дьиэтигэр махтанахпын баҕарабыт. Кинини биһини түмэн манна мастер-классов барыта манна буолаллар. Онуттан билигин бары олох түмсүү курдук буолан манна көрсөрбүтү үрдээн үөрэбит. Уонна хаҥатта хаҥа проект тахсан кэлэрэ биир уже бэйэ-бэйэтин билсибит буолан сүрдээх түргэнник тахсар. Уонна атын улуустартан биһиэнэ атын дьон биһиэ дьоммут сүрдээҕин көмөлөһөллөр. Кэнники оҕолор интэриэһиргээнэ проект оҥорон эрэллэр, бу мантан таһааран мультик оҥорон эрэллэр уонна били олоҥхоҕо хоһуйан. Үлэбит өссө хайда турдун диэхпин баарабыт, онон олоҥхолорбутун махтанабыт. Василий Андросовпутун махтанабыт, үксүбүт киниэхэ үөрэммит. Кини үрдэ бэйэтэ талааннаах уол. Киниэхэ үөрэммит буоттан күн бүгүҥҥэ үлэлии хамсыы сылдьабыт.